Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. February thla ni 18 vutcam puai ni i kan rel hnga dingmi Baibal Cathiang cu Joel a ngan pahnih a hme 12 in 18 tiang. Atu zong hmanh ah hin nan lungtak tein i ngaichih u law rawl kha ul u law ṭap u law nan ṭaang i cum tuah u. Nan puan si loin nan lungtu kha thlek tuah u, tiah Bawipa nih a ti. Bawipa nan Pathian sinah cun ra kir ṭhan tuah u. Amah cu zaangfahnak le vel a ngeimi a si. Amah cu a thin a fual i a biakamnak kha a zulmi a si. Ka tlunter lai tiah a timi harnak kha let i ngaihthiam awk tu ah aa tim zungzalmi a si. Bawipa kan Pathian nih cun harnak ka tuah lai, tuah a timi kha a hei let ṭhan ko hnga i a hei i ngaichih ko hnga i a hnuah thluachuahnak a hei kan chiah ko hnga dakaw. Cu tikah cun kannih nih rawl le mitsur hang thawinak kan pekchanh khawh ve ko hnga. Zion ah muko kha tum tuah u, rawl ulhnak kha thanh u law biaknak pumhnak kha au tuah u. Hmunkhat ah mi kha pum hna u, a thiangmi pumhnak kha tim u. Upa kha au hna u, ngakchia kha pum hna u, hnuktlei lio ngakchia zong kha pum hna u. Aa ṭhikami hna hmanh kha an khaan chung khan rak chuak hna sehlaw ra hna seh. Bawipa rianṭuantu tlangbawi hna kha innleng le biakṭheng karah khan dir hna sehlaw ṭap hna sehlaw, Maw Bawipa, nangmah na mi hi run kan zoh tuah. Miphun dang nih capo ah an kan ser i khuazei ah dah nan Pathian cu a um kon an kan ti nakhnga lo, ningzahnak ah cun kan phakter sawh hlah, tiah ti hna seh. Khi tikah Bawipa nih a ram kha a zawn a ruah i a mi hna cungah zaangfahnak a ngeih kha a langhter. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal Thiang relnak Korin kuathnih a ngan panga, a hme 20, a ngan paruk, a hme pahnih tiang. Cucaah Khrih lamkaltu bantukin kannih cu kan ra. Kannih nih kan in nawl hna hi Pathian nih aan nawl hna bantuk a si. Pathian he i rem ko u tiah Khrih min in kan in nawl hna. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Hi rian ah hin Pathian he a ṭuanṭimi kan si caah hitihin kan in nawl hna: Pathian vel cu nan hmuh cang i cu vel cu pakpalawng ah canter hram hlah u. Pathian nih nanmah cu zaangfah kaan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kaan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna, tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan paruk, a hme pakhat in paruk, 16 in 18 tiang. A biatlangpi mi bawmhnak kong. Thil ṭha nan tuahmi hi zapi nih kan hmu hna seh ti duhnak lungthin in mizapi hmaiah nan tuah nakhnga lo i ralring u. Cuti nan tuah ahcun vancung khua i a ummi nan Pa sinin laksawng zeihmanh nan hmu lai lo. Cucaah mi kha thil an herhmi nan pek hna tikah midepde pawl nih pumhnak inn le zatlang lam ah an tuah bantukin nan tuahmi cu vaa uarthlang hlah u. Annih nih cun mi nih kan thangṭhat hna seh tiin an tuah. Hihi philh hlah u, an tuah man cu tling tein pei an hmuh cang cu. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mi kha an herhmi thil nan ṭhenh hna tikah nan hawikom ṭha bik hmanh nih thei hlah seh tiin va tuah u. Nanmah lawngte nih va hngal ko u. A thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih khan laksawng aan pek hna lai. Thla nan cam tikah midepde pawl nih an cam bantukin va cam hlah u. Annih nih cun mi nih kan hmu hna seh tiin pumhnak inn chung i dir riangmang i cam le zatlang lam tonnak i cam kha an duh. Hihi philh hlah u, annih cu an laksawng kha tling tein an hmuh cang. Sihmanhsehlaw nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan chungah va lut u law innka vaa kharkhumh u law cuticun hmuh khawh lomi nan Pa sinah khan va cam u. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih khan laksawng an pek hna lai. Midepde pawl nih rawl an ul tikah hmaichia fiamfuar in an i umter bantukin nannih cu rawl nan ul tikah i umter ve hlah u. Rawl an ul ti kan hngal hna seh tiin rawlṭam hnianghnuang in an i chawk. Hihi philh hlah u, annih nih cun an laksawng kha tling tein an hmuh cang. Rawl nan ul tikah nan hmai i phiah u law nan sam i hriat u. Cuticun midang nih rawl an ul ti awk kha an in hngal kho hna lai lo i hmuh khawh lomi nan Pa lawnglawng nih a hngalh lai. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih laksawng an pek hna lai. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawi Khrih a dawtmi nu le pa unau vialte hna, nan umnak hmunhma kip cio Bawipa nih daihnak in pe hna sehlaw, nan herhmi kip ah a thluachuah in hrawmh cio ko hna seh. Kum 2026 February na 18 Vacam puai ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih an kan cawnpiakmi he pehtlai in a tawi tein i ruahṭi hna u sih ti kan duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi chunglei nun a zohmi si i lenglei thil minung tahnak a zohmi a si lo ti kha fiang tein kan hmuh. Minung nih cun vawlei ah hin mifim, mithiam, misang, mirum ti bantuk kha kan ṭihzah hna, upatnak kan pek hna i sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih tu nih cun chunglei nun, chunglei ziaza a ṭhami kha a cohlan i thluachuah a pek timi kha kan hmuhmi kha a si. Hi kan Cathiang chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Farasi mi hi voi tampi sual a phawt hna i a timi kha sikmi hna kha kan hmuh. Farasi mi hna nannih cu thlan bantuk nan si. Leng dawhnak in a khatmi, a chung a thu ṭungmi thlan bantuk nan si. Nan thinlung, nan ziaza, nan ruahnak hi a ṭha lo. Keimah tinak lawng tein i cuanak le i uahnak, mi na ka thangṭhat hna seh, mi na ka fak hna seh ti a duhmi nan si tiah ka Bawipa Jesuh Khrih nih khan sual a phawtmi hna kha kan hmuh. Farasi mi hna nundan nunning kan zoh tikah hin biaknak lei zong ah an i zuam, chawva zong in cheuhra cheu hnih a pemi tampi an um. Zarhkhat ah voihnih rawl a ulhmi an um. Minung hmuhning, minung tahning cun an tling ngaingai. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih khakha a pom lo, a co lo. Zeiruang kan ti si ahcun an thinlung put ziaza kha a hmuh tikah cun khakha kan Bawipa Jesuh Khrih nih sual a phawtmi hna kha a si. Cucaah dawtmi nulepa unau vialte hna, zei thil kan tuah, kan ṭuanmi kip ah hin kan thinlung put a ṭha maw, kan thinlung ruahning ziaza a hmaan maw, a dik maw ti kha i ruah kha a biapi ngaingaimi khi a si. Thinlung chungin dawtnak taktak, zawnruahnak taktak thinlung kan ngeih ṭung lo ahcun thla kan cammi siseh, midang kan bawmchanhmi hna siseh, zei thil kan tuahmi paoh hi pakpalawng a si ko. Pathian mithmuh ahcun cohlan awk an tlak lo ti kha ka fiang tein kan hmuhmi a si. Cathiang chung zongah kan Bawipa Jesuh Khrih nih mi nan bawmh tik hna ah, mi nan ṭhenh tik hna ah nan thinlung put kha a ralring u tiah bia an kan cahmi kha kan hmuhmi a si. I mi na ka hmu hna seh, mi nih ka thangṭhat hna seh, mi nih ka conglawmh hna seh ti thinlung put in va tuah hlah u tiah bia an kan cahmi kha kan hmuhmi kha si. Cuacun Mithiang Augustine nih an kan cawnpiak, an kan chimh bantuk tein nangmah kha zei na tuah ti kha Pathian nih a zoh lo, sihmanhsehlaw zei ruang ah dah a tuah timi tu kha a zohmi si tiah a ti bantuk tein vawleicung ah kan tuahmi thil tampi a um lengluang ko lai, ai dang cio ko lai. Sihmanhsehlaw zei ruang ah dah kan tuah, zei thinlung put in dah kan tuah timi kha a biapi ngaimi khi a si. Vawlei a si caah hin kan ruahmi le kan tuahmi le kan sining hi aa ai lo cio lai lo. Vawlei ah si caah sifak deuh zong kan um lai, santlai lo zong kan um lai sihmanhsehlaw Pathian nih an kan philh lo, an kan umpi ko. Hlaphuah thiamtu pa na ti bantuk tein a caan a sifahnak lakah, a caan tiletnak lakah Jesuh kut in a ka hruai ko a ti bantuk tein kan ngaihchiat caan zongah siseh, kan lung a rawh caan zongah siseh, kan si a fah caan zongah siseh, Bawipa nih an kan umpi ko. Kanmah le kan ti khawh tawk tein kan tuahmi thil le lungthiang tein ruahnak ṭha he kan tuahmi thil hi Pathian nih a kan cohlanmi a si ti kha philh lo tein kanmah le kan ti khawh tawk tein Pathian lei hin kar hlang hna usih law Pathian hi i bochan ko hna usih timi kha a tawi tein chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuah in pe dih ko hna seh. Atu cu Lai Nunphung philh lo ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lairam na daw maw? Khuang ser ning. Ruapum khua khat kha a tanphei in an chiah, a kalh in an chiah, a tang kap li ah an chiah i minung pahra duhdim tein cawl khawhnak an zuah. Cu rua kap li cu a khuah a si caah kaa riat ah an cang. Cu rua kaa riat i khatlei khatlei ah minung panga veve an dir ahcun minung pahra an dir kho. Minung pahra kaa riat a si ahcun minung 80 nih loklawng tein an cawi dingah i tlum kho dingin an tuahnak a si. Cu rua aa tonnak kapli laifang ahcun thing an phah. A tung an tunh i a velchum cu hri le pangpar in zoh dawh in an ṭamh. Cu thing an phahmi cungah cun darkhuang khap hra an phah i a cungah cun khuangcawinu a dir i an kamhmi kha aa tlaih. Khuang a cunglei ah cun hawle an thlai, pangpar an ṭamh, a cung bik ah nithawng an chinh rih. Cun khuangcawinu a hmaika zawn ah bihnak thlalang zong hunh in thlaipiak a si. Khuangcawi hla, dotkhatnak, Khuangcawi e cu e lungtin e pi, Mang Sui se a zung e zata e. A sullam cu Khuangcawi cu lungtinpi khua Mang Sui nih a hram a thawk. Khuangcawi e cu e, cian nuai bang, thiam sehlaw ka cawi e cio hu se. A sullam, khuangcawi cu tlak in serthiam sisehlaw kan cawi cio ko hnga. Hi hla hi duhsah tein sak a si i khuang zong kha duhsah tein cunglei ah sanh, tanglei ah niamh in i thuipi a si. Khuangcawimi nu nih a zapei kha a ṭaang pawngah a pahnih in a chon hnu ah orh le keh ah hlaoih ning in a vaih ve. Dot hnihnak, cawi nai ne, caw ai ne, ka siang chil ah cawi ai ne, a sullam, khuang cu ka cawi lengmang ko, ka liang vialte fak cikcek in ka cawi. Vawlau ce, vawlau ce, sohang khaih hma vawlau ce, a sullam, tangka cu na vorh lo, na vorh lo, zei thil hmanh na vorh ṭung lo. Lem lau ce, lem lau ce, patung na zua lem lau ce. A sullam, zei nan i hlei lo, zei nan i hlei lo. Pu le tu zeihmanh nan i hlei lo. Hi hla zong hi duhsah nawn in sakmi a si. Nain dotkhatnak hla nak cun a rang deuh cang. Khuang zong kha duhsah nawn in a phei lei ah sawh, a hnuh in hnuh in an thuipi. Khuang cung a ummi nu nih khan a zapei kha a ṭaang pawngah a pahnih in a chon hnu ah orh le keh ah hla oih ning in a vaih ve. Dot thumnak, Cumkhuang aw, men lung aw, men sai aw, cumkhuang ka ca cawi u sih. Kama sungsia ka inn e, sai u sih, sai u sih. Behilo bahalo, halo ha, hilo hi, cumkhuang ka ca cawi u sih, vuai e. Hi hlasak tikah cun khuang kha a rang nawn tein a cung le a tang ah cawi, ṭhumh i heh tiah a rang chinchin cawi a si cang. Khuang cawimi nu nih a zapei pahnih kha a cunglei ah a thlir i heh tiah a vaih. Cun vorh hngami tangka muṭhai meilah bawm le Kawl hrenh hna kha mizapi sinah a vorh a hlonh ve. Khuang vel kua a tlinnak cawi ah hin cun ar a rangmi kha a nung tein a vorh cang. Khuangcawi hla cheukhat Ṭial hniang e aw e na thu e cu, Zaam leh law thingsai e khuang pawmaw, Tum lian e sia e siasawm e thum, Hengci sung kaam lo e mang thian hlun, Kawl lei e thuang e, Bawinu e hrawng, Van kio se a zung e zata e, Ngun khing e thlai e, ka sem e nak, Ram uk tawn kaam lo e mang thian hlun. Cakei fim. Cakei fim cu Laimi nih safim, cakei rel ti zong in an auh. Cakei fim cu a bawi cia, khuang a cawi ciami lawng nih tuah khawh a si. Khuami pakhatkhat nih cakei pawpi a kah a si ahcun cu kahmi cu a fimtu ding nih fim le puai tuah a si. Cakei a fimtu ding a nupi nih mai mupuan, ṭhiṭial rual, tlangsen tom, hrangkha, cawngnak puan aa ken lai i hauka in a don lai. Cu hnu lawngah a fimtu ding inn ah kalpi a si. Cun vok an thah i cakei lu kha bawm in an khumh hnuah khuapawng haukalei thingkung ah an thlai i ṭha tein hri in an ṭem chih i chiah a si. A thaizing ah thlaitakmi cakei a lu cu tangah an ṭhumh ṭhan i cakei fimtu nih khan li le cantiang a lupawng kha inn ah a phoihtak in cakei luro cu cak tiah a kah. Cu a vun kah cun a rile a rile nu nih sa an kah awk e tiah mizapi nih au a si. Cu an au khawh le cangka safimtu pa nih a sam kha a vun leh i nu sam tuah in aa tuah colh lai. Cu hnu ah salu, cakei lu an chiahnak bawm cu an i zawn i khuang le dar he an tum pah lai i meithal an thlah lai. Va hla an hlorh lai. Cun inn ah an tlunpi lai. Inn tualbual lungphun karceh in lungte pahnih an bunhmi cungah salu cu khaan a si. Cu dih cun vokpi dotla, khuatla an tlaih lai i bual lung hram ahcun an chiah. Cu hnu cun hitihin thlacam a si. Kaan tu lo fawh e, kaan that lo fawh e, ka puchik in kaan chuih e, ka ngalcar in fawh kaan khawn e, kan i ton ah e kei lamchak ka panh lai e, nang lamthlang na panh lai e, nang lunghrawh kaan tuh lai e, kei arti kaa tuh lai e, tiah cam a si. Cu a dih cun vokpi an thah lai. A thaizing cu cakei fim ni cu a si cang. Cakei fimtu pa cu nu bantukin aa thuam lai. A sam kha a phiar lai, la a thlur pah, lai kuakpitum a zuk pah lai i cuticun cakei a kaptu pa hi pa a si lo, nu a si tiah cakei a thlarau kha hlen a si. A nupi tu cu laithuam te kha aa hruk ko lai. Cuticun cakei lu kha ṭheng cungah voi kua tiang an lampi a si. Cakei fim cu khuang a cawi ciami lawng nih tuah khawh a si caah Lai sunparnak a sangmi a si ve. Mifim tampi nih an chim e, Lairam ti an nung cang. Awi tuk lo sifak nih salam ah an ri cang. Zatang ngei lo ngah. Vutcam puai. Ulh caan chung rawl ul caan hlan ah sualthlahnak sakramentu kha tuah khawhnak thawngin a ṭhami ulhnak caah timhlamhnak phungphai a thawknak ni kha Staff Thursday tiah auh a si. Rome thlanglei nih khakha Farewell Meat tiah an auh i Germany ram ah Christmas rawl ulh zan tiah an auh. Cu ni cu mipi hna namh ni a si caah hlasak, laam in hoiher hmuhsakmi piazonh hna kha siangpahrang inn hna ah an rak piah tawn. Kum zabu pariat thawk tein ulhnak i hmasabik ni kha vutcam puai ni tiah an auh. Ngaihchiatnak kha langhter dingah vutcam hna hmannak cu khakha Judah mi hna i puai hna in lakmi si dawh a si. Ulh caan Lent timi biafang cu Teutonics in a rami a si i ṭhal caan kha a chim duh. Hi thil cu bupi i tuan deuh caan hna ah aa ngaichihmi misual hna caah sual luatternak le tipil innak ing dingin timhlamhtermi hna caah timhlamhnak caan a si. A tlangpi in Khrihfa hna caah remṭhannak le ulh caan a si. A thiangmi thawhṭhannak Esther puai caah ulh caan ni 40 chung timhlamhnak cu kum 325 Nicaea zumhnak lei ah a fiang khawh chungin nithla an khenh ṭhan. Sawmlinak ni tiah sullam a ngeimi Latin min Quadragesima nih Moses, Elijah le kannih i Bawi Jesuh Khrih pumpak hrimhrim nih a rak tuahmi rawl ulhnak kha ralrin a kan pek. Ulhthla kha Cawn nithum ni ah aa thawk i rawl ulhnak ni ni 40 si dingah zarhpini kha relchih loin kum zabu pariat ah Rom hmannak lei ah ri an khiah ṭhan. A ngaite khulrangmi phungphai hna ah thlennak nganpi hna a rak um. Kum zabu panga ah Khrihfa tampi hna cu ulh caan chung nikhat ah voikhat lawng an rak ei. Chun hnu suimilam pathum hnu ahcun midang hna nih changreu car hmanh kha ei lo dingin an chimh hna. Sihmanhsehlaw hi suimilam caan cu kan holh in chunlai timi chunlai caan lei ah kumzabu 14 duhsah in a rak karhchomi a si. A tlangpi in ulh caan ni hna, zarhpini hna ah sa le mitsurzu kha nawl an awnh hna lo. Mithiang Gregory chan ah hnuk, thawhpat, cawhnuk kham asiloah arti hmanh an rak ei lo. Kumzabu pakua ah chun ah rianṭuanmi zateih hna kha zanlei sang ah ti chim lo din awk phun paoh hman dingin nawlpeknak order kha kan theih. Zinglei sang ah coffee le changreu car tlawmpal ei ding nawl awnhnak cu a rauhhlan te kumzabu 19 ah a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.